Dyma rai golygfeydd gofidus o drosedau casineb go iawn a erlynwyd yng Nghymru. Defnyddwyd actorion a newidwyd rai manylion i warchod y dioddefwyr. Mae nhw'n cysau fi jyst achos bod fi'n fwslim ac yn gwisgo dillad gwahanol. Mae fe hijab yn bwysig i mi, ond dwi'n cael fy nargedi am ei wisgo. Fi'n mynd i gicio pen ti mewn, Muslim! Mae fy neulu, yn ymwedig y menywod, yn aml yn cael sylwadau cas hefyd. Mae'n gwneud ni deimlo bod ni mewn peryg a ddim yn saff. Fel unrhyw fam, dwi eisiau amddiffyn fy neulu. Ar ôl i ni reportio'r gysineb hwn, roedd rhaid i fi gadw draw. Roedden ni'n teimlo'n saff wedyn. Dwi eisiau bawb, o bob grefydd, deimlo'n saff yng Nghymru. Pam cysau pobl am eu grefydd? Dwi'n credu mewn heddwch. Mae casineb yn brifo Cymru. Os ti'n gweld o'n digwydd, reportio fo a cheisio gymorth trwy ffonio'r heddlu neu fynd i llow.cymru/casineb yn brifo. Safon gyda'n gilydd yn erbyn trosedd casineb.